È troppo bello. So che Filippo è venuto qua col metro e ha misurato la carreggiata.